Oje in su Tribunale de Livorno un'àtera udièntzia de su dibatimentu chi biet a zudìssiu chin su ritu abreviau doichi imputaos, totu sardos, acusaos de aer progetau e fatu s'irrobatòriu a sos portavalores de su bintoto de martu duamiza e bintichimbe in sa variante Aurelia in su 'e Livorno. Acabada sa recuisitòria, su pùblicu ministeru at formulau sas richiestas de cundenna pro chentubarantasete annos e oto meses de recrusione. Doich'annos Antonio Moni, batòrdich'annos e oto meses pro Franco Piras, Francesco Palmas, Francesco Rocca, Alberto Mura e Salvatore Giovanni Antonio Tilocca, batòrdich'annos e bator meses pro Giovanni Columbu, bator meses in prus pro Renzo Cherchi, batòrdich'annos pro Salvatore Campus, ùndich'annos e bator meses pro Marco Sulis, ot'annos pro Nicola Fois. Pro Antonio Stocchino, de Lanusè, sa PM at pediu s'assolutzione. S'irrobatòriu in Toscana est istau un'atzione lestra, pianificada bene, crompia chin modalidades paramilitares. Presentes in udièntzia sos imputaos, como sa sentèntzia est prevìdia in capidanne. A pustis de su focolaju de hantavirus acertau in aprile in sa nave de crociera Hondius, in Itàlia sunt ses sas pessones suta osservatzione, intradas in cuntatu chin sa passegera olandesa, una de sas vìtimas de su contàgiu. Pro como sos test sunt negativos e mancuna est in Sardigna, ube est istada a pustis de aer viazadu chin sa fèmina, muzere de s'òmine de setant'annos, su primu de sos ùndichi casos de sa Hondius. Pro su chi pertocat su virus trasmìtiu dae sos sòriches, sas autoridades sanitàrias internatzionales sunt esaminande sa variante Andes, s'ùnica pro como in gradu de colare dae pessone a pessone. Pro s'Istitutu Superiore de Sanidade, pro s'Itàlia s'arriscu est bassu, ma pro àere securesa bi cheret tempus. A lu nàrrere est Aldo Manzin, diretore de Microbiologia e Virologia Isperimentale de sa OU de Casteddu, Chin s'emergèntzia hantavirus torrat fintzas su terrore de un'àtera pandemia, ma pro sos espertos non si podet fàghere perunu cunfrontu chin su Covid. L'an a fàghere lunis decheoto de maju sa notomia a Mauro Zuncheddu, su zòvanu de bintitres annos de Luras, mortu s'ùndichi de maju in s'ìnteri chi fit ricoverau in su repartu de Medichina de s'ispidale de Tèmpio pro una broncopolmonite. Sa Procura de sa Repùblica at apertu unu fascìculu a gàrrigu de disconnotos. Pro como non resurtat perunu indagau pro sa morte de su zòvanu, capitada de repente a pustis de aer dispostu de che lu tramudare de urgèntzia a s'ispidale de Terranova. Sos familiares pedin craresa. Eris an organizau una professone a luche 'e candela in Luras, a sa cale at partetzipau unu porre de zente a costazu de su frade minore de Mauro. Mauro fit ativu meda in sa comunidade, tifosu de s'iscuadra locale e presente in sa vida sociale de sa bidda. Chentu naves de lussu chi travicaban in su mare nostru, ma chi fin registradas in paisos diversos, mantenende però sa residèntzia e sos interessos econòmicos in Itàlia. Unu sistema chi permitiat a sos meres de pacare pacu de assicuratzione e de manutentzione, ma chi serviat mescamente pro cubare a s'Agentzia de sas Intradas unu valore de barantotto milliones de euro. Sa normativa italiana est crara, cada bene registradu fora de sas làcanas suas si depet pònnere in sa decraratzione de sos rèdditos. In su duamiza e bintichimbe, in s'ìnteri de sos controllos in sos portos sardos, sos militares de s'istatzione navale de sa Guàrdia de Finàntzia de Casteddu ant bidu chi carchi cosa non torrabat esaminande su prestìgiu de sas barcas e sos documentos e ant cumintzadu s'indàgine compudande sos datos de sas anàgrafes tributàrias. Sos finantzieris an iscopertu s'identidade reale de sos meres, residentes in regiones italianas diferentes, ma totus chin d'una pandera còmoda. Como s'Istadu lis at a presentare unu contu saliu meda, sas santziones amministrativas pro sa decrarassione mancada diant pòdere arribbare a bintitres milliones de euro. Sa Sardigna, presente a s'editzione trintoto de su Salone Internatzionale de su Libru de Torino, faeddende de identidade chin sa fortza de sa literadura, ma fintzas chin su contu de unu passadu chi at lassadu monumentos ammajadores de una bellesa ispantosa. Grassia Deledda l'an leta, analizada e porria in su Salone chin artes e puntos de annotu diferentes, in ocasione de sos chent'annos dae su Nobel. A l'iscopèrrere fintzas sos istudentes de su Liceo de Collegno, chi ant fatu unu laboratòriu formativu in acabu de unu traballu fatu in classe. Ma protagonistas sunu fintzas sas Domus de Janas, pròpriu in s'annu chi at bidu arribande su reconnoschimentu Unesco comente Patrimòniu de s'Umanidade. In su Salone de Torino si podet fàghere unu viazu literàriu sena làcanas. Pro sa Sardigna sunu trintatres sas domos de imprenta presentes, coordinadas dae su Sòtziu Editores Sardos.